Krzysztof Kamil Baczyński do matki. Matko, czy są gdzieś jeszcze te ciche godziny snów o sławie, zwycięstwie i życiu bez klęsce, marzone i zaklęte, z Bogiem, sławą, synem. Matko, czy są gdzieś jeszcze te jasne godziny, godziny zgonu, życia podeptane butem, rozbite na minuty i sekundy bólu, w ostrza broni i walki potrzebą przekute, ciążąca z krokiem naprzód ołowianą kulą. Były dni, rozpalone szczęściem niezmierzonym. Były dni, zachlapane błotem lilie białe. Były dni, jak perłami usiane korony. Były dni ciche, smutne, nijakie, nieśmiałe. Ty zawsze jesteś we mnie, trwasz we mnie krwiopłynem i trwasz tak ziemsko, jednak nadczasowo, jak Chrystus cudze przyjmująca winy i cudze krzyże niosąca nad głową. Nad nami miłość żywa, bo bogata, wieczna, nie zakwitła na rwanych rozognieniem ranach. Miłość jak przystań spokojna, bliskością bezpieczna i jedyna wzajemna bez rany poznana. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy, żółte ściegi porzu. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku min zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku, czy to serce pękło? Krzysztof Kamil Baczyński, Art Poetica. Wiersz jest we mnie zły, obcy, zły i nienawistny, i pali noce gorejącym ogniem. Idzie przeze mnie tłumy, rozkrzyczany sobą, jak pochód ulicami niosący pochodnie. Wiersz jest zły, nienawistny, chce rozerwać formę. Jak to ciężko zakuwać wolnego w kajdany. Chociaż wydrę go z głębi palącego wnętrze. Nigdy całkiem nie będę jego władczym panem. Z krzykiem szarpie się, męczy.
aż strzeli wołaniem. Potem stanie się obcy, przyjaciel niedoszły. Stanie w progu, zamarzłym, płonący, stworzony i pójdzie w mróz wieczorów tam, gdzie inne poszły. Krzysztof Kamil Baczyński, Wigilia. Matce. Zbudzili go nagle. Był to głos z daleka. Umarłego lat tyle. Któż by to zbudził z Boga jak ze snu? By jak kropla ciążył znów ku ziemi i cierpieniem. Co myślą żywego człowieka, jak ciałem okrył i sprowadził w dół. Już opadła mgła nisko, obłok śniegu w dole. Od światła oderwany, w czarnoksięskim kole. W kole głosu wirował, aż usłyszał z bliska, jak go nazwała po imieniu. Śliska ulica w śniegu nikła. Rek zginał piłkę i cienki głos przeszywał i oddalał czas. Jak w tamten wieczór śmierci. Był już u tych okien. Stół biały, wigilijny, posypany mrokiem. I ona, tam samotna. Płomień śniegu gasł od chłodu, który przyniósł. Powiew westchnienia zatrzepotał. I stanął znów u jej ramienia, jak w tamten wieczór śmierci. Mój miły, mówiła, oto samotność moja, łzy i tychłe siła. Co cię do mnie prowadzi? Pytał ciężko. Co mi każe powracać w ołowiane dno? Na samo dno milczenia, na ziemię w popioły? O miły, ukochany, mówiła. Wspominała, ty duch, ty nie pamiętasz o cierpieniu ciała. Już nie ma naszych synów. Krew ich wsiąka w śnieg. Możeś widział, ty serca ich na ulicy w ruku. Możeś widział schodzących na umarły brzeg. A może roztrzaskaną matki siwą głowę. Dzisiaj przyszła godzina. Zabierz serce moje. Obroń mnie. Od dotknięcia ich, jakaś mnie bronił. Pokój spełniał się świtem. Na ulicy dzwonił dzwonek u małych sanek. Ciemni. Trzej. Schyleni długo szukali w szafie. Jeden złożył dłoń na jej ramieniu sztywnym. Wtedy się ukosem obsunęła powoli. Brzask jej zwilżył włosy i strumyk chłodnej ciszy popłynął przez skroń. Zamilkli.
ona była z nim. Daleko. Chyba dalej niż każda miłość. Ostry szron na szybach skrzył się. Ruszyli z wolna. Lęk ich biały zmroził i czarny krzyż ze ściany jak milczenie. Groził. Było wysoko. Cicho jak w kościele.